Salm number 1, siarnak 1 in 3 kan zoh a si len, miṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo ih, misual lamzin a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lakih a tel lotu cu mi thluasuak a si. Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si. Cuih daan cu a sun zan in a ruat. Amah cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kipah a hlawhtling timi kan hmu. Pathian zumtu a daan thlun ih lungawi ringringmi cu a tuahmi kipah a hlawhtling timi Pathian thutiam in a thlun. Culawng khal si loin Daan Peksalnak bung 28 cang 8nak ah Bawipa in na hnaṭuannak cu a thluasuah ding ih na cuam pawl cu rawl an khat ṭheh ding. A lo pek dingmi ram sungah thluasuah na ngah ding le Bawipa in van ih a robawm van khi ong tahratin a tikcu caante ah ruah a run surter ding ih na hnaṭuanmi hmuahhmuah ah hlawhtlinnak a lo pe ding, tiah Daan Peksalnak bung 28 cang 12 ah kan hmu sal. Hi bung cang ihsin kan kaihhnget theimi cu Pathian in amah zumtu cu a tuahmi tinkim ah thlaw a suah ding ti hi a si. Mi zokhal Bawipa ih daan a ngaina le duhtu ih hrangah cun hlawhtlinnak cu a hrangah thil fiangmi a si ih hlawhsam cu thil cang thei lo tluk khi a si. Pathian zaangfahnak kut hnuai ih tluk luh cu aw a va sunglawi lawmmam ve ti uh law, curuangah Pathian ih daan ah lungawi ringring aw.